Pharlep Timung 1943 aningkan Mahatma Gandhi kapinkhat ateng je British atum ape ri-en nangne, chingchoi nangne lapen British atum angti, ke-supply angti lahai cho nangne, lapen Black Day katalon, Bharat Chharo Andolan lahai tame Pharlep Timung ke cherapdun abangphulo. Alangli halaso ahut Karbi Anglong along ke town avedet ajoine alangli lahai asai kacherapdun nanglo de Dimapur. Halaso Dimapur along Karbi atum ta dolang, Naga atum ta do, lasonsi kadokave atum laso movement along chejengtoi chejengni ahut kacherapdun abangphulo, lake 1943 aningkan. Lapen halaso ahut Mahatma Gandhi kevang ahut alangli Mahatma Gandhi aphan kerapdun 0.5 paise kipi ari methang rideng pen kipidun lor abangphulo Dimapur railway station along. Kevang ke Mahatma Gandhi ahut Golaghat alongsi kevang 1943 aningkan, jo lason. Lasi Pharlep Timung alangli lahai freedom campaigner mate det cha British arideng jokni pu kachesong abangphu tame inut keduk vo abangphu pina. Amatsi sai abang chongnang nangkok. Lasi aphi alangli lahai klem-et aphi tame sai chongnang nangkok amat Dimapur along British atum alongsi kam chongdatdun. Jo lapuson. Amat aphi hadak kam chongdatdunlo. Lapen halaso ahut kipupu British atum mate areng kelok atum alangli ningje thek lapen kaprek ta ningje thek ta ahut. Laso a-word song pina "You bloody Indian" pusi pupu ta ahut. La Indian aso atum aphan "You bloody Indian" pupo, thengpo, chokpo, chokchelo pu lasonlo. Amatsi la Pharlep Timung British along chongdatbom ahut Karbi inut Teron Sangho tame apran damjuilo hadak mas. Bangso British arideng pen apran dam nangjui Teron Sangho. Alangli Jamborong along British atum kopine ahormu longlok, British made ahormu. Kopine Jamborong along longlok amat, kopine kechokche ason theklonglok amat British amatsi alangli nung along jaithom British ahile pen apo British atum. Sil Dimapur alongsi kacheplanglo lake. Jo lason, husut British atum arideng Karbi atum areng sedunlo, apran kedam nangda dolo, lake Teron Sangho alangli henlo. Sa aphi la Pharlep Timung abangke alangli rideng ajat ta ave. Kopine checking ahut tahai pamine seta alangli rideng ajat ta ave ma alang abang jokthuk bonglo. Jo lason alangli kaprek kaprek ningduk meme, phere meme asai ta kephodun abangphulo halaso ahut British akai ahut. Labangso Teron Sangho apran damjui amen non apang dak thekthelang, chininelang, halaso ahut pen amatsi thilotlo, thilotlo, itum non chikimo thekthedet. Lapen kopi koson ajoine ta apran damjuilo ne, lata chini abang ave, ta husut ketok kelang abang kang-ar ajoine, lapen kethan dak avedet ajoine. 1947 aningkan ahut ke India swadhin longlo pu birta longlo lapen All India angkangpi ke British atum kedamlo lapen det ke itumsi hahon nangpo, methangsi chehahon longpo pu aning karong chipi Pharlep Timung alangli Langtibuk ahavar tame rat atum pen aning cheparong abangphulo. Hadak lama ingthurlo lapen alangli ri sangho atum Sarthe Teron lapen kaprek kaprek atum asonsi alangli chelangsi rat jokvan mate freedom kelonglo pu arni tame pathelo Langtibuk ahavar along, la neli ronglo. Jo lapuson. Aphi 1947 ke swadhin long-et hemprek kangthim longlo India British atum pen. Hosut Semsonsing Ingti ta Karbi Anglong hemprek mate separate district ni pu kehang ahut tame Pharlep Timung ke dodun joije. Halaso ahut ta Semsonsing Ingti along kacherapdun abangphulo. Halaso ahut Assam Governor la land demarcation kevang ahut 1948-47 malom alangli kachethan tekang ateng pute, atimu ateng pute, ingnar pensi Sinang Sonang Long lapen Puchuk Wehlan ta alangli kedundun abangphulo, lapen Semsonsing Ingti arong arong kelutdam kelangdam tame alangli chepadukdun abangphu, lohan tame sang tame alanglisi padordun ba keklemdun, jo lason Pharlep Timung akai ahut dojoiji. Lasi Pharlep Timung halaso ahut Semsonsing Ingti hemprek kehang tame penang cherapdun abangphulo, lapen British atum Governor ke husut British lang pajok, aphi Sinang Sonang Long kedamdam ahut ta ingnar lahai ta alangli kejapon abangphulo Pharlep Timung ke. Jo lapuson. Aphi Karbi adorbar pu Lake Semsonsing Ingti akai pulo, sitame alangli penang dak kacherapdun ado. Lapen dolang, chethan nam lote dopik akai lamo. Lapen Dillai havar halaso kani kecho atum dopik, Dillai havar te delo, la Dimapur pen Dillai havar angbong ke kani ke-supply kecho lasonsi penang do. Halaso tame alangli kani kecho kepase atum asai tame klemlo. Doctor atum pen kethek kere atum pen kethe ding atum pen laso asai kani kepase aphan laso asai klem long tame kacherapdun abang pulo, lake non Dillai school alongsi dak ke rehabilitation center lo pusi chethan, kalang na kalang lo bon, ladaksi alanglitum aphan la kani kangri, kani addicted atum aphan kepasangsan adim. Lason jo, Pharlip Timung akai lamo. Lasi angthun dolang, nangtum jongsi video abang langdunduk pute follow tha, share lapen comment abang tengne tha athema, comment share avelo pute labangso video abang nahok ta lelelo.